akibat dilakukannya di luar nikah. Kan begitu? Maksudnya ada tak itu? Nah, boleh tak dinikahkan? Ini suatu masalah yang sebenarnya rumit. Rumit kerana perasaan kita. Kalau tadi kita bicara tentang mutasyabihah, barangkali ini juga termasuk di dalam urusan mutasyabihah. Cuma bila kita cuba huraikan dari sudut dalil, barulah kita dapat gambaran yang jelas. Now, pertama, menikah adalah suatu perkara yang tak dapat dielakkan oleh manusia. Manusia memerlukan kepada pernikahan. Pada zaman Rasulullah, ada beberapa macam bentuk pernikahan yang berlaku. I don't have to dwell on that too long. Artinya ada bentuk pernikahan yang seperti pelacur. Ada bentuk pernikahan yang diredai oleh suami sebab nak anak yang handsome, nak anak yang pandai. Nanti suami setelah menikah dengan isteri beberapa lama, kemudian dia akan menghantar isterinya kepada lelaki yang ganteng, handsome, lelaki yang pintar, untuk lelaki itu menggauli isterinya. Kemudian setelah itu isterinya kembali kepadanya. Dia tidak akan menggauli isterinya itu sampai sudah ada tanda-tanda kehamilan. Okay? Nah, ini di antara pernikahan yang berlaku pada zaman Rasulullah. Datang Rasulullah, kemudian Allah mengatur syariat yang sesuai dengan ketentuan Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang pada asalnya pernikahan ini adalah urusan manusia. Mates, macam binatang nak melepaskan syahwat, dia lakukan. Begitu juga manusia. Cuma orang yang beragama ada aturannya. Budaya Arab melakukan aturan-aturan pernikahan itu menurut pertimbangan mereka. Walaupun dari satu sudut kita pandang agak macam kebidatangan, tetapi itulah cara mereka. Datang Islam menghapuskan itu semua, kemudian membenarkan cara yang ditentukan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, dalam hal ini saya quotekan beberapa ayat Allah. Siapa yang dilarang kita menikah padanya? Itu dulu, before we go on. Now, di dalam surah An-Nisa ayat 22, kita dilarang menikahi perempuan-perempuan yang telah dinikahi oleh bapa-bapa kita. Okey? Kemudian dalam surah An-Nisa ayat 23, Allah Subhanahu wa ta'ala menjelaskan in detail siapa-siapa yang kita tak boleh nikahi. Ibu-ibu kamu is the same as on top, Cuma on top itu ayatnya tersendiri kerana itu sudah dilakukan, sedang dilakukan oleh kaum kafir Quraisy. When the father dies, the son take over, become the head of the family, and his mother will be his wife. Ini yang berlaku. Maka dia diturunkan Allah ayat khusus pada surah An-Nisa tadi, ayat 22. Perempuan-perempuan yang telah dinikahi oleh bapa-bapa kamu, jangan kamu menikahinya, kecuali yang sudah masa lalu, itu dimaafkan. Okey? Kemudian surah An-Nisa mendetail
ayat 23 mendetailkan satu persatu. Ibu-ibu kamu dilarang, anak-anak perempuan kamu dilarang, adik-beradik perempuan kamu dilarang, adik-beradik perempuan bapak kamu, adik-beradik perempuan ibu kamu, anak-anak perempuan dari adik-beradik perempuan kamu. Boleh faham ya? Boleh ikut ya? Anak-anak perempuan dari adik-beradik lelaki kamu, ibu-ibu yang menyusu kamu, saudara perempuan yang sesusu, ibu-ibu isteri kamu, anak istrimu yang dalam pemeliharaanmu dari isteri yang kamu campuri. Dalam hal ini ada clause dari istrimu yang kamu campuri. Dia begini ya, kita menikah dengan seorang perempuan yang ada anak perempuan, ya. Yang anak perempuan itu dalam pemeliharaan kita pelihara, ikut pelihara. Haram kita menikahi anak perempuan itu. Yes, haram bila mana ibunya itu sudah kita campuri. Katakan baru menikah, belum sempat campur, isteri itu sudah meninggal. Itu boleh kita nikah dengan anak perempuan ini. Itu maksudnya. Kemudian isteri anak-anak kandungmu. You have a son, you have sons. Ada anak lelaki banyak, dia nikah dengan perempuan. Haram kita menikah. Dan haram ini haram mutlak, haram selama-lamanya. Dan menghimpun dua perempuan adik-beradik dimadukan. Kita tahu bahawa dalam Islam boleh kita menikah lebih daripada satu. Namun bila lebih daripada satu, kita kata madu, yang perempuan kata racun. Maka bagaimanapun memang racun lah. We cannot deny that. We cannot deny that. Racun. Nah, dalam racun kemudian kita madukan kakak dia atau adik dia, kita jadikan isteri juga. Maknanya kita akan menimbulkan konflik di dalam keluarga. Pasti akan ada konflik. Maknanya dilarang. Dan kemudian kalau di dalam hadis Rasulullah ada memadukan bibi sama kot. Artinya nanti akan timbul persoalan. Al-Quran sudah jelaskan tentang haramnya menikah dengan orang-orang tertentu. Semua didetailkan dalam surah An-Nisa ayat 23. Okey? Kemudian Rasulullah menambah lagi. Apakah itu menambah ketentuan Allah? Tidak. Sebab dalam ayat Allah terhadap larangan menikah perempuan-perempuan, senara-senara perempuan-perempuan yang dijelaskan itu, tidak ada huruf yang mengandungi batasan. Berbeza dengan diharam, innama, hanya saja diharamkan kamu empat, kan itu. Itu ada batas. Maka kalau ada batas, kalau Nabi mengharamkan sesuatu, berarti menambah apa yang Allah dah batas. Cuma dalam masalah dilarang menikah perempuan-perempuan tertentu, Allah tidak membatas. Maka kalau Rasul menambah, itu tak jadi masalah. Dan kemudian dalam surah Al-Baqarah pada ayat 221, dilarang wanita menikahi wanita musyrik. Dan wanita muslim dilarang kita menikahkan wanita muslim dengan lelaki musyrik. Nah, ini sahaja yang diharamkan Allah kita menikah. Selain daripada itu, boleh saja kita menikah. Tapi ternyata banyak yang larangannya, banyak kategori yang kita tak boleh. Boleh jelaskan sikit tentang kalau wanita nak kahwin dengan lelaki musyrik, yang bagaimana dikatakan musyrik?
Musyrik adalah penyembah berhala. Maknanya menganut agama alam, agama bumi. You know, secara dasarnya seluruh agama yang ada di permukaan bumi ini boleh dikategorikan kepada dua. Agama samawi, agama alam. Apa dia? Agama langit, agama bumi. Agama langit adalah agama yang berdasarkan kepada wahyu yang datang dari Allah. Maknanya ahli kitab Yahudi, Nasrani, Muslim, Islam, agama wahyu. Agama bumi adalah agama hasil ciptaan, rekaan, khayalan manusia. So, musyrik adalah agama apa? Alam, bumi. Walaupun kadang-kadang akal kita memberontak, ahli kitab ini, yang Allah istilahkan ahli kitab, agama samawi, mereka juga dalam itikad mereka sebenarnya musyrik, kan? Mempertuhankan Nabi Uzair, Yahudi, mempertuhankan Nabi Isa, Nasrani. Tapi mereka tetap Allah golongkan di dalam golongan ahli kitab. Artinya Allah masih memberi kesempatan ahli kitab ini, mereka punya kitab. Cuma mereka sudah banyak memanipulasi, mentakwil ayat-ayat, keterangan-keterangan, sehingga mereka lari jauh. But they still possess kitab-kitab dari Allah. Maka diharapkan dengan menikah dengan ahli kitab, kemudian kita tunjukkan kitab juga dari Allah, dia akan menerimanya. So ahli kitab ini boleh saja. So what you are asking is that musyrik. Musyrik adalah yang menyekutukan Allah atau agama-agama Arab. Dan memang agama Arab semuanya menyekutukan Allah. Tidak ada yang mengesahkan Allah SWT dalam arti kata yang sebenarnya lah. Now, we go back to our soalan pokok lah. Kemudian, seorang perempuan yang hamil tidak boleh dinikahi kerana harus menjalani iddah 33 kali 3 cycles. Daripada sinilah timbulnya ada yang memahamkan bahawa perempuan yang hamil tidak boleh dinikahi kerana dia mesti menjalani iddah. Okay? But iddah ini Al-Quran tujukan kepada mereka yang ditalak, perempuan yang ditalak, ataupun perempuan yang kematian suami. Kenapa perlu kepada iddah? Kalau perempuan yang kematian suami, dia sebenarnya kalau dia hamil, setelah dia melahirkan, iddahnya habis. Iddahnya habis. Now, kenapa ada iddah ini? Iddah ini adalah masa senggang untuk memberikan kesempatan agar lelaki dapat rujuk kembali. Because after that 3 cycles, kalau tidak rujuk, tapi kemudian terindu-rindu, kena nikah balik, tak boleh rujuk. Rujuknya semasa dalam 3 cycles itu. So, sebenarnya tidak boleh menikah perempuan yang hamil kena tunggu iddah adalah bagi mereka yang sudah ditalak atau mereka yang kematian suami. Bagi perempuan yang melakukan zina, maknanya melakukan sebadan di luar pernikahan,
Senang cakap dihamili lah. Dihamili di luar pernikahan, ya. Mereka tidak dikehendaki untuk menunggu iddah, because iddah itu untuk menunggu, memberi kesempatan untuk rujuk. Walaupun nantinya selain daripada rujuk adalah untuk memastikan yang tidak ada benih di dalam rahimnya. Cuma itu nanti ada lain lagi dalilnya dan keterangannya, yang mana Rasulullah mengharamkan seseorang menumpahkan benihnya, kepada perempuan yang sudah ada benih di dalamnya. Maka kalau yang melakukan perzinahan itu kemudian ada orang lain nak cover up, istilahnya ada orang lain nak cover up, itu tidak boleh, haram. Because dalam rahim perempuan itu sudah ada benih. Selama dia masih ada benih itu, tidak boleh orang lain masukkan benih lain di dalamnya. Tidak boleh. Now, tentang masalah perempuan yang melakukan perzinahan, kemudian lelaki yang bertanggungjawab itu, yang melakukan itu mau bertanggungjawab supaya dinikahkan. Ada kisah pada zaman Umar bin Khattab. Okay? Ada dua orang, ibu dan bapa. Si bapa membawa anak lelaki, saya lupa namanya. Si anak membawa anak perempuan. Dua-dua duda dan janda lah. Kemudian mereka menikah. Membawa satu anak lelaki, satu anak perempuan. Tinggal di dalam sebuah rumah. Kemudian malang tak berbau, anak mereka melakukan perzinahan. Anak mereka. Okay? Mereka boleh menikah tak anak? Boleh kan? Tak jadi masalah. Boleh. Tapi mereka melakukan zina. Sampai kepada Umar bin Khattab. Umar mendera mereka 100 sebat satu orang. Itu hukum hudud lah bagi mereka yang berzina. Dua-dua masih masih muda dan dara lah. Umar dera 100 rotan. Kemudian selepas itu Umar pujuk mereka berdua supaya menikah. Kenapa? Sebab Umar faham tidak ada larangan untuk menikahkan perempuan yang sudah hamil, asal yang menikah itu adalah orang yang melakukannya. Kalau orang lain tak boleh. Itu ada larangan lain lagi. Okay. Cuma saya perlu ketegakan di sini, fatwa daripada Dewan Hizbah juga mengharamkan. Tak boleh juga. Tapi haramnya atas alasan, atas pertimbangan saddu dhariyah. Artinya apa? Mengembangbiakkan perzinahan. Orang akan merasakan bahawa ini jalan keluar yang paling baik. Kecuali kalau dia sanggup menjalani hukuman. Hukuman apalah? Dalam hadis dikatakan taubat. Kalau dia dah taubat, apakah dia menjalani hukum atau tidak? Kalau dia menjalani hukum, itu adalah kifarah baginya. Kalau dia tidak menjalani hukum, serah kepada Allah. Apakah Allah mau mengampunkannya atau Allah akan membalasnya di akhirat nanti. So, saya lihat di sini apa yang diputuskan oleh Dewan Hizbah, bahawa tidak boleh, haram menikah perempuan yang hamil dinikahkan dengan lelaki yang bertanggungjawab. Haramnya itu bukan haram mutlak, tetapi haram artinya dia berdosa mengembangbiakkan, memberi jalan yang mudah bagi orang-orang yang berzina.
Namun demikian, I have to stress this, pernikahannya tetap sah. Itu clear, pernikahannya tetap sah. Can follow me, pernikahannya tetap sah. Sebab tidak ada larangan menikah orang yang bertanggung jawab ini untuk menikah dengan perempuan yang dihamilinya. Bahkan riwayat Umar Ibn Khattab itu menunjukkan bahawa kefakihan Umar Ibn Khattab dalam memahami masalah ini, beliau menjalankan dahulu hukum hudud 100 kali sebat. Kemudian setelah itu beliau pujuk mereka berdua supaya menikah dalam keadaan hamil. Okay? So, I hope we understand this. Saya bukan menggalakkan kalau perempuan hamil kemudian laki-laki sanggup jawab nak nikah, okey boleh nikah. Bukan. Saya bukan menggalakkan demikian. Tetapi dari sudut hukum, pernikahannya sah. Cuma dia, siapa yang membantu dalam hal ini menikahkan mereka dengan tidak menjalani hukum, menghukumnya, maka semuanya berdosa memuluskan, memudahkan perilaku zina berkembang biak. Ustaz, dalam hal ini kita ambil sejarah dari Rasulullah. Pernah berlaku tidak? Kita tak nak sahabat Rasulullah sendiri. Yang saya jumpa tentang masalah dia mengandung kerana hasil anak zina, itu adalah dia minta dituntut, baru hukum hudud berlaku pada dia perempuan itu. Tak dicari laki-laki yang menzinahi dia atau menghamili dia lah. Cari kan sampai di situ saja. Tapi saya nak kira tahu apakah Rasulullah pernah berlaku ke tidak benda seperti ini. Sejauh yang kita baca, kita tak ketemukan. Itu masalah. Kita tak ketemukan. Cuma tentunya kita nak ambil kesimpulan daripada dalil-dalil yang kita ketemukan. Sebab ada perkara-perkara yang datang kemudian yang tidak berlaku pada zaman Rasulullah, tapi perlu kepada penghuraian, dan penghuraian ini harus kita kembalikan kepada sabda-sabda Rasulullah juga. Ketentuan Allah, kita fahamkan bahawa yang hamil tak boleh menikah. Kenapa? Kerana harus menjalani iddah. Now, iddah ini untuk siapa saudara? Apakah untuk hamil semata-mata, atau untuk mereka yang ditalak agar menunggu waktu iddah untuk rujuk, atau untuk memastikan benih yang ada di dalam rahim perempuan yang hamil itu. Dan dalam hal ini, kalau perempuan yang hamil dah tahu memang dia dah hamil lah, ada benih di dalamnya. Kemudian kita tahu bahawa yang lakukan itu adalah orang yang ingin bertanggungjawab. Cuma tinggal apakah kita sanggup melakukan hukuman terhadap orang yang melakukan itu. Setelah melakukan hukuman, barulah seperti Umar dinikahkan. Setelah menjalani hukum hudud. Maknanya hukum hudud itu harus berjalan. Kalau hari ini, of course, banyak tempat-tempat atau banyak negara yang tidak menjalankan hukum hudud. Apa yang harus kita jalankan? Apa hukum yang harus kita tentukan? Paling tidak, cuma kalau kita gunakan approach ini, saya rasa terlalu mudah. Sebab Nabi memberikan kelonggaran, iaitu taubat. Orang yang berzina itu, apabila tidak ada saksi, tak ada apa, taubat ajalah. Taubat. Cuma taubat ini orang nak lepas lah, dia boleh taubat kan. There must be a way. Dan dalam hal ini lah, kalau kita tak boleh menjalankan hukum hudud, hukum yang sebaik-baiknya adalah menunggu dia sampai sudah melahirkan, supaya orang tahu dia sudah melakukan satu dosa yang besar. Sebab ini masalah nasab ya timbul kat situ kan, masalah anak itu anak dia perempuan yang dizinahi, ini akan timbul masalah tentang pusaka, harta waris lalu yes. Jadi ini tak tahu lah kan.
Now, tentang nasab, hukum faraid, Nanti penggantu apakah dia boleh kahwin bernikah dengan adik yang kalau umpamanya dia tu diambil sebagai anak, anak luar nikah lah. Kemudian timbul nanti apa tu yang mengambil itu kahwin laki bini, kemudian nanti kalau adanya anak perempuan, apakah dia boleh kahwin sama budak perempuan tu? Ini timbul nah ini masalah. kita lihat kepada saudara itu, boleh tak? Ini maka saya nak tanya benda ni. Dia begini Nasab ni. Tentang anak, apapun, apabila sepasang lelaki dan perempuan melakukan sebadan, kemudian melahirkan anak, kita aja yang mengistilahkan ini anak di luar nikah, ini anak di dalam nikah. Yang hakikatnya tetap anaknya, darah dagingnya. Okay? Makanya kalau ini dapat kita faham, apapun, walaupun anak itu lahir di luar nikah, tetap bennya ben bapaknya yang kita tahulah, bapak. Dan hukum faraid juga tetap saja dia adalah anak yang berhak menerima faraid. Sebab dalam Al-Quran digambarkan anak lelaki mendapat 2 bahagian, anak perempuan mendapat 1 bahagian. Ada tak dikatakan anak lelaki yang hak dalam nikah, anak lelaki yang di luar nikah tak boleh? Tak ada. Yang ada cuma anak dan bapa kalau berlainan agama tidak waris mewarisi. Itu ada. Okey? Dia timbul masalah ini kerana disebabkan nikah tak sah. Ya. Itu timbul masalah ini. Maka timbullah anak ni anak luar nikah, makanya dia tidak terkait dalam masalah faraid, masalah apalah. Ini yang difahami lah oleh masyarakat. Makanya lah. Jadi kalau macam hantar kata, kalau kata begitu, arti kata tak timbul masalah. Memang tak timbul masalah. Tapi sekarang masyarakat masih fikirkan begitu. Masalah anak luar nikah, dia langsung tidak ada hak pada harta bapak dia. Kalau kita lihat begini, sebenarnya kita sudah condemn anak yang tidak berdosa. Anak tu tak ada berdosa tau. Tapi kerana perbuatan mak bapak dia, dia tak boleh jadi wali. Kan itu kan menurut mazhab kita hari ini lah. Dia tak boleh ini, tak boleh itu, macam-macam dia tak boleh. Lebih parah dengan anak perempuan tu. Kesian. Padahal dia tidak berdosa. Soal ni, masalah ni pada zaman Rasulullah tak berlaku, jadi susah sikit. Ini sahabatlah. Belum mati ya? Cuma kita boleh pertimbangkan dengan dalil-dalilnya dia. Okey, saya dah tutup kan? I think that's about all I want to talk about.